Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. Вай тахана болуш болу, боццуш болуш болу хьехам а АллахӀ Субхьанаху ва ТаӀала вайна фарз бина тӀебиллинчу мархи баттана, цуьнан хьикматах лаьцна доцца билгалдоккхур ду вай, иншааллахӀ. Лераме махкахой, вайнах, вай тахана мархи бутт юкъа герга бахана, вайна тховса пӀераскан буьйса ю. Оцу марха кхабарна цуьнан хьикмат, цуьнан Ӏалашо хӀун ю аьлла, цуьнан хаттар хилчи, АллахӀ Субхьанаху ва ТаӀала аятехь бохуш ма-хиллара: «ХӀай ийман диллина болуш болу нах, шуна тӀедиллина шуна марха кхабар, шух хьалха хиллачара санна, шу АллахӀах кхоьруш хилийтархьама». АллахӀах шех кхоьруш хилийтархьама бохуш дерг а, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлчи, Ӏилманчаша вайна кхетам луш а, вай иймангехь, исламехь, ихьсанехь, АллахӀах уггаре а хьалхара вайна цига ала лиънаш долу хьикмат а, АллахӀах кхерар садолуш ду вай. Оцу марха кхабарна цуьнан хьикматашах а и хьикмат ду: хьуна АллахӀан юккъехь бехьара Ӏамал, Ӏибадат ца хиларра, хьуна АллахӀан юккъехь йолуш йолу ахь юкъаметтиг тоеш, АллахӀ Субхьанаху ва ТаӀала хьан къиношна гечдеш, могушалла, хьан ийман, ихьсанигахь хьо савоккхуш, хьо къинхетамехь, вовшийн юккъехь къинхетамехь хьо савоккхуш, вехаш волу стаганна а мискачу стеган хьал довзийтархьама а, тӀаккха марха кхабар цуьнан Ӏалашо, и цуьнан дегӀаца мел долуш долу къиношах и цӀанлуш, цуьнан дегӀаца мел долуш долу цамгаршах и хьалхавуьйтуш. Хьикмат а цигахь а и АллахӀ Субхьанаху ва ТаӀала Ал-Хьаким, Делан цӀарах цхьа цӀе ю-кх. Хьекъале верг, кӀорге шен хьекъале верг. Оьрсийн маттахь аьлчи, мудрый эр ду вай. И хьекъале верг, и хьикмат а Делан цӀарах хӀоьттина ду, и хьикмат цунна ала лиънаш дерг. Цуьнан хьикмат хӀун ду? Вай тахана еш йолуш йолу Ӏамал, Ӏибадаташ ду. Вай тахана еш йолуш йолу Ӏамал ю, ахь Делан дуьхьа хьайн лаам юха а тоьхна, хьайн са Ӏамадеш ву хьо. Хьайн са Ӏамадеш ву хьо, ахь сица деш долуш долу гӀазот ду и. АллахӀан дуьхьа яар, малар, ша мел дерг Ӏаддитар совнаха, хьайн мотт цӀенъе бан Ӏамош ву хьо. Хьайн дог цӀандан Ӏамош ву хьо. Хьайн лаам юхатоха Ӏемаш ву хьо. Ахь марха кхабарца хьан могушалла толуш ю, хьан ийман тамлуш ду, хьан ихьсан а чӀагӀлуш ду. ХӀунда аьлча ихьсан чӀагӀдалар хӀун ду? Хьуна а АллахӀан юкъехь бен яц и Ӏамал. Нахана-м хьо къайла а ваьлла, ахь хьайн хӀума юуш дӀалела тарло хьо, амма Далла гуш ма ву хьо. И ихьсан Ӏибадатах, уггаре деза Ӏибадат, хаза Ӏибадат, дика Ӏибадат ду иза ихьсан. АллахӀан Ӏибадат дар хьайна и гуш санна. Хьуна и гуш вацахь, АллахӀана хьо гуш ву хьуна. Иштта и хьайн коьрта чохь, даг чохь долуша, ахь Ӏибадат до, и ихьсан хьан чӀагӀдалар хуьлу и. Цундела, лераме махкахой, марха достучу хенахь, цуьнан хьикмата, ахь и элчано, Делан салам хуьлда цунна, хурмицийний даст аьлла, и хурмицийний дарба ду вайна. Хурма яцахь, хица достара ахь и. И доӀа до ахь, хьайна и гечдар доьхуш. ТӀаккха ахь и марха достучу хенахь а, хьарам хӀуманцийний ца доста ахь. Масала, дуккха а нах бу и сизерка оза лууш, оцу сизерканна цуьнцийний марха достуш. Ахь йина йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадат йоха муха йо ахь? Сизерка а оьзна муха доста ахь и марха? Хаза элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьайна манхӀаж, цо гайтинчу масал тӀехь достар вай и. Масала, кхин цхьаъ ду вай кегийрхошна юкъахь къаьсттина хаа дезаш. Мархий бутт болчу хенахь зуда ялийча оцу зудчунна а, жимачу зудчунна а, жимачу стаганна а хьалхарчу шарчохь марха кхабар тӀехь дац боху. СубхьаналлахӀ, и СССР йолчу хенахь хилла долуш долу и цхьа жахӀлалла, и жахӀлалла вайна юкъахь дӀалелийта езаш яц. Вай къамел чекхдаларехь, и къа мел доккха къа ду аьлчи, мархий бутт болуша, оцу мархий дийнахь хьо хьайн хӀусамненах кхетар дуьйцуш хаза дац, эхь, динехь дерг эхь дац аьлла ду Ӏилманехь. 60 де каффарат марха кхаба дезаш ву хьо. «شهرين متتابعين» аьлла, и каффарата, иштта и оцу шен лаам хьалха а баьлла, и лааман шен юхаберзуш цо, лаам дӀабоккхуш цо, и мархий дийнахь цо и марха иштта дохийнехь, 60 дийнахь каффарат марханаш кхаба деза цо, и 61-гӀа де ша дохийна долуш долу марха тӀекхаба деза цо, доькхуш кхаба деза цо. Оццул чӀогӀа ду и марха лардан дезаш, цуьнан ахкамаш, цуьнан ала лаьаш дерг, цуьнан хьикмата. АллахӀ Дала Ӏилмангахь, ийманехь, исламехь, ихьсанехь садохийла вай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.